Untuk kita mulakan dahulu dengan meneruskan membaca surah Ali Imran ayat 111. Okey. Yaitu qauluhu ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yadurrukum illa adza. Mereka sekali-kali tidak akan dapat membuat madarat kepadamu illa adza, selain dari hanya gangguan ataupun celaan-celaan sahaja. Ini adalah satu berita ya dari Allah Subhanahu wa taala dan bisyarah kepada orang-orang mukminin bahawa kemenangan itu akan didapati oleh orang-orang mukminin ke atas ahlul kitab, sekalipun mereka ahlul kitab sentiasa melakukan perkara-perkara yang memadaratkan. Sebenarnya pada akhirnya kemenangan itu akan dicapai, didapati oleh orang-orang mukminin. Dan apa yang mereka lakukan ke atas orang-orang mukminin tidak akan sekali-kali memadaratkan orang-orang mukminin, kerana itu hanya sekedar adza, illa adza. Adza seperti umpamanya mereka mencerca, mencela, mencemooh, sama ada dengan lisan ataupun dengan tulisan ataupun dengan media massa mereka, atau mereka berusaha untuk memberi gambaran-gambaran buruk tentang Islam. Ya, digambarkan, diberikan gambaran Islam itu sebagai agama yang membawa kepada kemunduran, ya, agama yang tidak mendorong umatnya untuk menjadi umat yang maju dalam segala bidang. Itu hanya sekedar usaha-usaha mereka yang sebenarnya tidak memberikan mudarat. Ataupun mereka akan berusaha juga untuk melontarkan syubhat, keraguan-raguan, dengan tujuan agar umat Islam ragu-ragu terhadap agamanya, ataupun bagi saddun nas an sabilillah, menghalangi orang ramai daripada jalan Allah dan memahami agama Allah Subhanahu wa taala. Atau di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu mereka berusaha untuk mentahrif nas-nas kitab Taurat ataupun Injil, atau bahkan mereka juga menghina, mencerca Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang mereka lakukan itu nampaknya hinggalah hari ini tidak ada dan berterusan. Semuanya itu janganlah diambil kira wahai orang-orang mukminin, itu hanya illa adza. Dan Allah menggunakan kalimat lan menunjukkan apa? Linnafi, menafikan untuk selama-lamanya hingga pada masa-masa yang akan datang. Illa adza. Ataupun bahasa kita hanya sekedar acah ke acah, acah-acah ajalah. Tidaklah dia akan memadaratkan. Tapi dengan syarat tentu saja kamu memiliki, ada pada diri kamu syarat-syarat yang disebut pada ayat 110 itu. Itu syaratnya. Kemudian wa yuqatilukum, dan jika sekiranya mereka yang orang-orang ahlul kitab Yahudi dan Kristen itu memerangi kamu, yuwallukumul adbar, misalnya mereka akan kalah, thumma la yunsaruna, mereka tidak akan mendapat pertolongan. Ini adalah satu bisyarah dari Allah, berita gembira kepada orang-orang mukminin. Sekiranya berlaku peperangan, mereka memerangi kamu, pasti mereka akan kalah. Ini janji dari Allah, dan janji Allah tidak mungkin dimungkiri, pasti akan menjadi reality. Okay. Dan mereka tidak akan dapat mengalahkan kamu selama-lamanya. Selama mana mereka itu berada dalam kefasikan,
Itu satu. Keduanya, kamu juga selama mana kamu memiliki syarat-syarat yang ada 110 itu, selama kamu masih berada pada khairiyatul ummah, kebaikan sebagai umat yang the best, yang memenuhi syarat-syarat yang disebut dalam ayat 110. Okay? Nah, jika ini ada, maka jangan bimbang kamu akan segala kekuatan yang nampak begitu huge, senjata persenjataan mereka begitu moden. Sebenarnya pasti mereka akan kalah. Tapi dengan syarat, sekali lagi, kamu memiliki syarat-syarat di atas. Jika ada syarat-syarat itu, maknanya jika syarat-syarat itu tidak ada, ya, kamu tidak akan mendapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Jika sekiranya kamu tidak memiliki syarat-syarat yang di atas, maka malakum minallahi min waliyyin wala nasir. Kamu tidak akan mendapatkan perlindungan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalimah wa yuqatilukum yawallukumul adbar itu disebut jumlah syartiyah. Jika syaratnya ada pada kamu, apa syarat ada pada kamu? Ayat 110. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sementara mereka dalam keadaan fasiqun, melakukan kefasikan. Kalau itu ada, kamu memenuhi 3 syarat di atas, mereka juga dalam keadaan fasik, kalaupun mereka hendak memerangi kamu, niscaya mereka akan kalah. Kena ada faktor X bagi kamu, yaitu bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, kalau kamu 5 kali 7 dengan mereka, kamu juga fasik, maka Allah Subhanahu wa taala sekali-kali tidak akan melindungi kamu dan tidak akan menolong kamu. Jadi penuhi dahulu syaratnya, baru ada jawab syarat. Okay? Jawab syarat, ya. Syaratnya ialah di atas itu ayat 110. Jawab syaratnya, pasti mereka akan kalah, kamu mendapat bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi masalahnya sekarang ini di masyarakat kita hari ini, kita sendiri tidak memiliki syarat-syarat itu. Bahkan cenderung sebagian umat Islam menyeberangi seperti orang-orang Yahudi. Apa yang dijanjikan oleh Allah ini telah menjadi realiti pada umat generasi yang terdahulu. Di ketika mereka memiliki syarat itu, atau di ketika umat ini hidup dan mati mereka hanya untuk memperjuangkan agama Allah. Misalnya di dalam surah 47 ayat yang ke-7, surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayat yang ke-7, Allah Subhanahu wa taala menghaditujukan ayat ini kepada hamba-hambanya yang telah beriman. Bismillahirrahmanirrahim. Sila baca ayat. Okey. Itu dia ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sekalian orang-orang yang telah beriman, in tansurullah, jika sekiranya kamu membela agama Allah. In tansurullah, jika sekiranya kamu membela agama Allah. Itu jumlah syartiyah. Itu syarat yang mesti ada, yaitu hidupmu, okey, dan kamu mengerahkan seluruh potensi yang ada pada diri kamu itu untuk nasru dinillah, untuk menolong, menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa jawab syaratnya? Yansurkum, itu disebut jawab syarat. Niscaya Allah akan menolong kamu. Itu disebut jawab syaratiyah. Kemudian yang kedua, bukan hanya Allah akan menolong kamu, tetapi juga wa yuthabbit aqdamakum. Allah akan apa? Meneguhkan kedudukanmu sebagai umat yang terbaik di atas muka bumi ini. Nah, di sini ada jawab syarat. Nah, jika sekiranya ada syaratnya, yaitu nasrudinillah, baru ada jawab syarat. Jika tidak ada syarat itu, maka tidak mungkin Allah akan menolong kamu. Nah, mari kita sama-sama sekarang merenungkan ayat ini. Sejauh mana kita sudah menolong agama Allah Subhanahu wa taala? Apa kontribusi? Okay, what is our contribution terhadap agama ini?
Salah seorang yang kami jumpai di cerita sambung dengan ini di Tanah Karo, 4 jam daripada Medan ke arah utara, Brastagi, kemudian Kabanjai. Itu yang 76% Kristian, Katolik, Protestan, dan Muslim sangat minoriti. Dan salah seorang yang da'i, subhanallah, yang lama itu Ustaz Adnan Effendi, sudah 36 tahun tidak mendapatkan apa-apa. Padahal beliau in the same time sebagai Ketua Majlis Ulama Indonesia untuk daerah itu, distrik itu. Saya tanya, di mana office Ustaz? Office saya dan semua file inilah, dia kata, dalam file saya. Dia tak ada office. Padahal ada peruntukan daripada kerajaan pusat melalui distrik itu, peruntukan untuk allowance dia, untuk kenderaan dia, untuk office dia, tetapi tidak diberikan kerana seluruh pemerintahan ataupun orang-orang kerajaan di daerah itu seluruhnya adalah Kristian, yang memang dihalangi, tidak akan diberikan apa-apa peruntukan. Padahal di daerah-daerah lain ada juga yang DO-nya non-Muslim tapi tetap ada yang baik dikeluarkan. Tapi untuk di situ memang dahsyat. Dan beliau kena hidupnya subhanallahil karim, kami bertanyalah, dia selama kesana kemari dia jalan kaki. Usia sudah 66 tahun tetapi sehat, ceria, wajah berseri-seri, nampak khalis. Dan berjalan, dia kata, lepas Isya ni saya ada kelas di daerah sana. Ingat tak pada bulan puasa yang lalu ada sebuah gunung yang meletup di Medan, Gunung Sinabung. Beliau betul-betul di kakinya. Jadi kami nampak itu gunung begitu indah dan cantik petang itu. Subhanallahil karim. Jadi dia tinggal di tempat tersebut dan jalan untuk pergi balik 12 km jalan kaki. Saya kata, Ustaz, ini kan gelap, tak ada elektrik, macam mana untuk pergi? Saya pakai torchlight yang ada 3 bateri itu kan. Pergi dan balik 3 bateri ini dia kata off safan sampai ke rumah, habis. Subhanallahil karim. 36 tahun beliau lakukan. Alhamdulillah, dia kata dengan izin Allah sudah lebih ratusan orang yang dahulunya non-Muslim menjadi Muslim. Usaha beliau. Sehingga saya katakan kami iri hati dengan fasiliti yang ada. Tetap subhanallah beliau istiqamah. Dia kata, saya tidak akan, kami di sini tidak pantang mundur. Dan pendakwahnya ada 3, memang kekurangan pendakwah. So, salah satu program yang akan kami coba insyaAllah untuk mengupgradekan kembali apa yang sudah kami lakukan dahulu, iaitu training ya para pendakwah. So insyaAllah kita akan kembali lagi ke sana untuk program itu. Jadi artinya saya tertarik kerana dia benar-benar membaca ayat ini antara lain, in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Dan tantangan dakwah memang nampak kalau di sana kan. Seperti kami di Malaysia, Ustaz, tantangannya satu aja. Apa dia? Banyak makan. Itu aja. Jadi kita pun, kerana kami, saya pun sudah masuk kelab seperti dengan Haji Idris, dengan Hasan Ibrahim. Kelab apa kata Ustaz Nan? Kelab manis semuanya. Kami sudah kena kencing manis. Itu. Sudah ada satu kelab. Beliau 66 tahun tidak ada apa-apa penyakit. Kena refleksi, jalan kaki. Dan dia cerita pada awalnya di sekeliling dia tu banyak babi. Kena orang-orang Kristen. Dia kata, kalau saya berjalan itu mesti bergesel dengan babi. Depan rumah beliau tu ada kuburan orang Batak. Di sana orang Batak kalau mati itu kuburannya mahal-mahal, sehingga ada satu dia kata harganya 300.000 wang kita untuk kuburan saja. Luar biasa. Pelik, aneh bin pelik. Jadi beliau ini subhanallah benar-benar menolong agama Allah Subhanahu wa taala dengan segala subhanallah mujahadahnya. Bila kita bincang-bincang, rasanya apa yang kita buat is nothing. Okay, compare dengan perjuangan beliau. Dan kami dikumpulkan dari beberapa kampung, orang-orang daripada sekian ramai muslimnya hanya ada berapa peratus, tapi mereka semangat menunggu kami pukul 10 pagi, kami datang pukul 2 petang, kerana kita perjalanannya dan sebagainya lah. Tapi alhamdulillah di sana ada 2 orang pendakwah yang kita bantu menurut kemampuan kita. Dan tugas kami dan saya dan kawan-kawan hanya memberikan motivasi untuk tetap mereka istiqamah, dan kita berjanji insyaAllah untuk saling membantu menurut kemampuan kita masing-masing lah. So, insyaAllah nanti kita akan teruskan. Jadi janji Allah tadi, in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, itu perlu dipenuhi. Demikian juga di dalam surah yang ke-9,
Kalau anda rujuk surah yang ke-9, surah At-Taubah, ya, ayat yang ke-112. Surah 9 ayat 112. Qauluhu ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat ini isi kandungannya yaitu Allah mensifati orang-orang mukminin mujahidin, orang-orang mukmin yang berjihad, mengerahkan segala kesungguhan mereka bagi menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Antara sifat mereka yang Allah sebutkan di sini ialah yang ada hubung kait dengan surah 3 ayat 110 ini, yaitu al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Ini ayatnya. Al-amiruna bil ma'ruf, yaitu orang-orang yang menyuruh orang lain berbuat ma'ruf, wan nahuna 'anil munkar, dan mencegah berbuat kemungkaran, dan yang memelihara hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya bahawa kemenangan itu, kejayaan itu bukan satu hibah dari Allah yang akan Allah hibahkan kepada sesiapa yang dikehendakinya. Tidak. Dia tidak datang menggolek, ya. Tetapi bantuan dari Allah Subhanahu wa taala dan pertolongannya akan hanya datang dan diterima oleh orang-orang mukminin jika sekiranya mereka memenuhi apa jua yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, syarat-syarat bagi mencapai kejayaan tersebut, yaitu yang disebut pada ayat 110 dan tadi pada surah At-Taubah, iman kepada Allah dengan iman yang sebenar-benarnya yang sudah kita jelaskan dahulu. Kemudian iman itu dibuktikan dengan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Maka jika sekiranya itu ada, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan menolong dan membantu kamu. Niscaya kamu akan mendapat pertolongan dari Allah. Niscaya kamu akan mendapatkan as-siyadah atau kepimpinan, dan niscaya kamu akan mendapatkan al-izzah, yaitu kejayaan, kemenangan, keteguhan, kegagahan, kemajuan, selama mana musuh-musuh kamu mereka tetap dalam kekufuran, kesyirikan dan kefasikan mereka, selama mana mereka sentiasa melanggar hududullah, apa-apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan selama mana kamu memenuhi syarat-syarat yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. So ini adalah janji Allah Subhanahu wa taala, la yadurrukum illa adza wa ay yuqatilukum yuwallukumul adbar thumma la yunsarun. Jadi ayat ini sebenarnya menginspirasikan kepada kita untuk sentiasa kita mendaftarkan diri sebagai mujahidin fi sabilillah, dan sebagai orang yang membantu dan menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Barangkali anda pernah membaca surah 61 ayat 14, ya. Kita harap diri kita segera mendaftarkan diri untuk menjadi ansarullah. Surah As-Saff, surah 61, surah As-Saff, ayat yang ke-14, ayat yang terakhir sekali. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah. Itu ayatnya. Wahai orang-orang yang telah beriman, jadilah kamu sebagai ansar Allah. Dan untuk menjadi ansar Allah, memperjuangkan agama Allah ini, Allah Subhanahu wa taala
memuji orang-orang yang berjuang mereka itu seperti saffan wahidah. Pada surah yang sama itu ayat yang ketiga ya. Allah Ta'ala ayat yang keempat ya, yaitu innallaha, ayat keempat, yuhibbul ladzina yaqatiluna fi sabilillahi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Okey. Sebab kadang-kadang selama ini barangkali umat Islam dia bekerja atau bergerak sendiri-sendiri, sementara orang-orang non-Muslim mereka bersatu padu. Padahal Allah sedang memberitahukan pada kita melalui surah 3 ni ayat 103 untuk kita beri'tisam bihablillah keseluruhannya dan tidak bertafarruq. Baik. Kemudian balik pada surah 3 ayat 112. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan lebih lanjut bahawa orang-orang Yahudi mereka akan berada dalam keadaan hina selama-lamanya. Mereka tidak akan merasakan keamanan, nikmat keamanan dan istiqrar selama mana mereka sentiasa melanggar apa yang dilarang Allah untuk dilakukannya, selama mana mereka melakukan kefasikan, yaitu duribat alaihimudz zillah. Mereka akan ditimpa dan diliputi kehinaan aina ma thuqifu, di mana sahaja mereka berada. Ini ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Illa, ada pengecualian, melainkan bihablim minallah, jika mereka berpegang dengan hablullah, dengan tali Allah Subhanahu wa taala. Artinya melainkan jika sekiranya mereka melaksanakan apa-apa yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala di dalam syariatnya. Jika mereka berpegang teguh pada syariat Allah Subhanahu wa taala yang telah ditetapkan ke atas mereka dalam kitab Taurat, antara lain mereka diperintah Allah Subhanahu wa taala untuk beriman kepada Rasul akhir zaman, untuk beriman kepada Al-Quran yang dibawa oleh Rasul akhir zaman itu. Selama mana mereka berpegang dan melaksanakan hablum minallah ini, kemudian keduanya wa hablim minan nas, dan selama mana mereka memelihara, menjaga perjanjian dengan manusia. Okey. Jadi jika mereka ini menjaga kedua-dua perkara tersebut, niscaya mereka tidak akan ditempakan zullah, iaitu kehinaan. Tetapi jika sekiranya mereka tidak memenuhi kedua-dua syarat itu, mereka bukan hanya mendapat zullah, bahkan waba'u bighadabin minallah, mereka juga akan mendapat kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya waduribat alaihimul maskanah, dan mereka juga akan diliputi kerendahan ataupun kehinaan. So perlindungan yang ditetapkan Allah dalam Al-Quran dan perlindungan yang diberikan oleh pemerintah Islam atas mereka, sekiranya mereka melaksanakan kedua tadi, hablum minallah dan hablum minan nas. Bagi orang Yahudi pada zaman Nabi SAW, sekiranya mereka memelihara hablun tadi, jadi kalau mereka tetap komited dengan ajaran Taurat, antaranya beriman kepada Rasul yang terakhir, maka mereka akan mendapat kemuliaan. Bahkan Allah menyatakan dalam ayat yang lain, Allah akan memberikan ke atas mereka double reward, kerana mereka dahulu beriman kepada Allah dan Rasul yang diutus Allah kepada mereka. Lalu keduanya mereka beriman kepada Rasul akhir zaman dan pada Al-Quran, maka mereka mendapatkan pahala yang berlipat kali ganda.
iaitu hablum minallah tadi dengan hablum minan nas. Atau yang keduanya, sekiranya mereka tidak mau beriman tetapi mereka mengakui kedaulatan Islam dan mereka menjaga perjanjian yang telah mereka persetujui antara mereka dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, iaitu mereka akan menjadi kafir zimmi, maka mereka juga akan mendapat perlindungan dari pemerintah Islam dan mereka akan mendapat apa jua yang diberikan pemerintahan Islam ke atas penduduk muslim jika mereka menjaga hablum minan nas. Islam tidak memaksa mereka untuk masuk ke dalam Islam. Kalau mereka tidak mau menerima Islam dan mereka ingin tinggal di negara Islam dan mengakui kedaulatan Islam, maka mereka disebut kafir zimmi dan akan mendapatkan perlindungan dari pemerintahan Islam seperti mana penduduk muslim yang lainnya. Jika mereka jaga ini kedua-duanya, niscaya mereka tidak akan mendapatkan zullah ataupun maskanah dari Allah Subhanahu wa taala dan ghadab. Tetapi orang Yahudi, karakter dan sifat mereka itu selalu dan sentiasa tidak akan pernah sekali-kali mereka memenuhi perjanjian. Itu untuk orang Yahudi. Bagi umat Islam juga ayat ini sangat relevan. Umat Islam pun akan terkena kehinaan dari Allah, az-zullah, di mana saja. Bahkan akan mendapatkan ghadab serta maskanah jika sekiranya umat ini punya perang yang seperti orang Yahudi. Melihat realiti yang ada umat Islam di zaman kita, nyaris sama karakter umat Islam dengan sifat dan sikap orang-orang Yahudi. Maka realiti yang ada umat Islam pun sekarang dalam keadaan zullah, dalam keadaan kehinaan, begitu rendah keadaan umat ini. Kerana memang umat ini tidak lagi ataupun nyaris tidak berpegang dengan hablum minallah dan hablum minan nas. Dan di antara penyakit umat yang begitu nampak pada umat Islam keseluruhannya, dari mana saja kita pergi, apalagi di tempat yang semalam kami pergi, yaitu al-jahlu bid-din, kejahilan. Kejahilan terhadap agama memang begitu nampak sekali. Okay. So pagi tadi pun ada seorang hamba Allah menelpon saya. Kalau saya ada masa, dia kata Thursday night sila datang. Ada keluarga fulan yang ma'ruf lah di negara kita ini, yang nampaknya ingin kembali ke jalan yang benar, ya, mudah-mudahan ya, kembali. Tetapi setelah dia menghadapi berbagai masalah di rumah tangganya, okay, terutama anak-anaknya katanya sekarang ya, dan kerana ibu dan ayahnya pun tidak menjadi role model yang baik bagi kedua anaknya. Tapi kemudian mungkin datang penyesalan, nak di repair barangkali apa yang tidak baik itu. Tapi mereka ini Western ya, apa namanya, Western educated. So dia memerlukan orang yang berbahasa dengan mereka. Dan saya pun kemarin sebelum datang nak tahu 1, 2, 3 bahasa sana untuk yani sebagai muqaddimah agar kita dapat diterima apapun yang diucapkan. Tapi saya katakan pada rakan-rakan, salah satu di antara metode dakwah ialah wa khatibin nas bilaghatihim, bercakap dengan mereka menggunakan bahasa mereka, walaupun sedikit sebanyak. Nama kampung itu namanya Harimau Kayu. So saya kata saya mulanya takut ada harimau, rupanya harimau hanya dibuat dari kayu. So dan saya minta diterjemahkan ke dalam bahasa mereka. Fa ala kulli hal itu dalam konteks dakwah lah ya. Nah kita pun keluarga yang tadi menghubungi saya pun, kerana mereka Western educated dan dulu selalu keluar mukanya ya di media masa kita, memang sangat modern sekali. Dan sekarang bila ada problem nak kembali kepada Allah, so mudah-mudahan niatnya ikhlas ya. Cuman yang ni kita belum ada masa yang ngam, barangkali saya akan minta rakan-rakan yang lain untuk membantunya kalau ada masa yang kita ramai menghadapi fenomena ini di Kuala Lumpur ya dan sekitarnya, kerana ada masalah-masalah rumah tangga. Bila ada masalah menghubungi kita lah, bila senang tak ingat pada kita. Wallahu a'lam. Biasalah begitu. Itulah dakwah ya. Itulah dakwah, insya-Allah taala ya, mudah-mudahan dia kembali
kerana anaknya memang anaknya teruk, begitu juga suaminya, kerana suaminya orang putih, orang Amerika, jadi anti kepada agama kerana anaknya sendiri memang tidak beragama. Itu macam mana ibunya pun you know her lah. Dia satu keluar tu, saya kata okay, saya bayangkan, yes, I know her ya. Suaminya pun dulu ex-menteri mantan menteri. Jadi faham-fahamlah kehidupan seperti itu. So, insya-Allah kita akan coba kita untuk membantu saudara kita yang ada keinginan untuk kembali ke jalan Allah ini. Jadi sekali lagi umat Islam ini antaranya al-jahlu bid-din begitu nampak sekali. Kejahilan terhadap agama amat sangat luar biasa. Sementara kadang-kadang yang minta maaf ya, di antara kita para duat pun di mana-mana kita kurang memberi perhatian kepada situasi itu. Ternyata di Medan juga berlaku ya. Bahkan ada rakan-rakan daripada orang yang satu fikrah dengan kita pun, they look down what we do, dan juga apa yang dilakukan oleh rakan-rakan di Ulul Albab sana. Padahal di sana lapangan untuk menyelamatkan orang daripada neraka sangat besar sekali, dan ada juga orang yang murtad kerana tidak ada follow up. Daripada 76 masjid di Tanah Karo itu 70% dia kosong. Bahkan ada dibagi tahu pada saya, salah satu masjid sekarang sudah dijadikan kandang babi oleh orang-orang Batak sana. Kerana apa? Tidak ada orang yang dai yang membimbing mereka. Itu salah satu kekurangan kata Ustaz Adnan Effendi. So ada 2 orang dari sekian ramainya atau jauhnya, dan mereka gunung ganang kan, jalan kaki semuanya kan. So alhamdulillah salah seorangnya sudah kita support dengan berikan motorbike yang second hand. Yang seorang lagi belum. So begitu jauh sekali ya, dan tempatnya juga teruk, tapi kedua-dua mereka alhamdulillah sangat firm untuk menyelamatkan orang ya, terutamanya orang yang sudah muslim supaya tidak kembali murtad. Kekurangan kefahaman agama ya, sangat basic kefahaman mereka kerana mereka most of them tu muallaf ya. Dan salah seorang orang tua di situ, dia sejak tahun 75 dia masuk Islam. Jadi dialah yang membina masjid bersama rakan-rakannya, mewakafkan tanahnya. Dia kata, tolong kami Pak, kekurangan ilmu, kirim pendakwah, makan pendakwah, tempat tinggal kami akan sediakan. Cuma perlu allowance lah mereka kan. Karena kami semuanya petani. So kita insya-Allah berjanji biiznillah untuk membantu para duat yang kita kirim ini. So untuk mencerahkan umat minal jahli ilal ilm. Karena kejahilan itu di mana-mana kita nampak sekali. Bukan hanya di tempat tersebut. Soal itu kita mesti membuat satu usaha untuk ta'limun nas, mengajar manusia. Kerana itu sunnah nabawiyah bermula dengan ilmu. Dan Ustaz Adnan dengan rakan-rakannya, beliau sudah punya satu madrasah. Ada 4 lokal kami pergi ke tempatnya, tapi madrasah itu belum sempurna ya. Dia kata wala single cent daripada pemerintah tempatan. So kami daripada usaha kami sendiri. So tinggal ada kekurangannya sekitar mungkin our money about 15,000 lah kekurangannya. Dan mudah-mudahan di situ free semuanya belajar itu. Ada TPA, Taman Pendidikan Al-Quran, dan ada madrasah. Kemudian masjid. Alhamdulillah masjid itu saya perhatikan dia sumbangan dari seorang muhsinin dari Saudi, Syekh Abdullah Al-Mizanni. Saya kebetulan pernah mendengar nama beliau, rasanya pernah berjumpa. Dia buat bilaf satu masjid di tempat tersebut. Subhanallah. Jadi kita tinggal membantu dari sudut keilmuan ya. InsyaAllah kita akan jadikan itu markas untuk kita mentarbiah para duat di daerah tersebut biiznillah. Sekali lagi bahawa penyakit umat ialah al-jahlu bid-din. Dan umat ini pun akan tetap ya, akan mendapatkan zullah serta ghadab, mungkin na'udzubillah minallah, dan al-maskanah jika sekiranya kita tidak mengubah diri ya. Jika sekiranya masih ada orang-orang yang fasik, kita dapati untuk umat kita ramai ya yang fasik, ramai yang disobedient terhadap Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya ya. Bantuan Allah ini dengan syarat tadi, jika kamu semuanya berpegang kepada hablum minallah, mentaati Allah, dan hablum minan nas.
Kemudian kenapa sebabnya orang-orang Yahudi khususnya pada zaman turunnya ayat ini mereka mendapat zullah, kehinaan, ghadab, kemurkaan dari Allah, dan al-maskanah, kerana sebab mereka bi'annahum kanu, ini penyebabnya, ini illahnya, kerana sebab mereka sentiasa, yang pertama, yakfuruna bi ayatillah, mereka sentiasa mengingkari, kufur kepada ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Inilah dia illah atau alasan kenapa mereka ditimpa zullah, ghadab dan maskanah. Yang pertama ialah kanu yakfurun bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Ini yang pertama. Dan ayatullah di sini dalam bentuk plural. Kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai ayatullah, tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah. Al-Quranul Karim sebagai ayatullah, yakni mu'jizat. Dan kemudian ayatullah, tanda-tanda yang menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala ialah ayat-ayat kauniyah, ayat-ayat Quraniyah. Tapi bagi orang Yahudi pada masa itu, ayatullah yakni kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diturunkannya Al-Quranul Karim. Mereka sentiasa yakfuruna bi ayatillah. Itu yang pertama. Yang kedua, wa yaqtulunal anbiya, dan mereka adalah bangsa yang sentiasa membunuh para nabi bighairi haqq, tanpa alasan yang benar. Tidak ada satu bangsa yang membunuh para anbiya melainkan orang Yahudi. Sekerananya mereka mendapat ghadab dari Allah, mendapat yakni dhullah dan maskanah. Apabila Nabi ditanya oleh para sahabat, siapa mereka al-maghdub alaihim, Rasulullah kata al-Yahud, orang-orang Yahudi. Di antara sebab mereka mendapat ghadab min Allah, mendapat dhullah, mendapat maskanah, ialah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq. Itu yang kedua. Yang ketiga, dzalika bima asaw, demikian itu, yakni kekufuran mereka dan membunuh para nabi itu kerana sebab apa? Bima asaw, mereka sentiasa menderhaka, sentiasa menderhaka. Bima asaw itu, asaw past tense verb, root wordnya isyan atau ma'siyah, selalu maksiat. Mereka sentiasa bergelimang dengan maksiat, melakukan jarimah. Bahkan bukan hanya para nabi yang mereka bunuh. Kalau nabi-nabi mereka sendiri mereka bunuh, bagaimana pula dengan orang lain? Tengok sehingga hari ini masih tetap berlaku. Itulah karakter bangsa yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan berikutnya, wa kanu ya'tadun. Ini yang keempat. Antara sifat mereka sentiasa melampaui batas-batas agama dan batas-batas kemanusiaan. Okay? Ini sudah keterlaluan yang mereka semua sudah langgar. Tidak ada peri kemanusiaan pada diri mereka. Inilah sebab-sebab mereka mendapat dhullah, ghadab dan maskanah dari Allah Subhanahu wa taala. Baik. Inilah di antara penyebab mereka mendapatkan kemurkaan dari Allah. Yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq. Kemudian mereka sentiasa asaw dan i'tida, melampaui batas, ya. Banyak sekali melakukan maksiat dan sentiasa melampaui batas syariat Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa saja yang berperangai seperti Yahudi, sama ada, tidak semestinya berbangsa Yahudi, tapi sama ada mereka ini punya sifat seperti itu, maka selama itu pula mereka akan mendapatkan ghadab min Allah Subhanahu wa taala. So bagi kita pengajarannya pada ayat ini, hendaknya kita juga mengambil pengajaran, mendapatkan inspirasi daripada ayat ini, bahawa sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala, siapa saja, tidak mestinya berbangsa Yahudi, siapa sahaja yang melakukan atau ada padanya sifat-sifat orang-orang Yahudi dahulu, yaitu
Yang pertama ialah al-kufru bi ayatillah, sentiasa mengingkari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Sama ada pengingkaran itu melalui mulut atau melalui sikap. Okay. Dan pengingkaran itu akan nampak dari kehidupan seseorang setiap hari. Orang-orang yang sentiasa bergelima atau berada dalam situasi maksiat. Maksiat itu meninggalkan apa yang diperintah dan melakukan apa yang dilarang. Selama itu mesti ada sifat itu pada orang-orang tertentu. Itu disebut maksiat, ya. Keduanya, mungkin al-qatlul anbiya tidaklah berlaku kerana tidak ada lagi nabi. Tapi dalam konteks di sini mungkin hari ini adalah qatlul ulama. Ada juga para ulama yang yakni dibunuh, dihalang dan sebagainya kerana menegakkan kebenaran. Okey. Cabaran-cabaran dalam dakwah seperti itu. Mana-mana kita berjumpa dengan para duat, selalunya memang ada cabaran-cabaran. Walaupun mungkin nampak berbeza, tapi cabaran itu memang ada. Yang namanya intimidasi, diugut, dihalangi, dicerca, dicemooh, itu sudah biasa. Itulah perjalanan dan sunnatullah pada para anbiya, para rasul dan juga siapa saja yang meniti perjalanan dakwah mereka pasti akan menghadapi apa yang pernah dihadapi oleh para rasul alaihi wassalatu wassalam. Kemudian siapa juga yang bergelimang dan sentiasa melakukan maksiat, bima'asu dan i'tida atas hudud Allah, yang maknanya syariat Allah yang telah ditetapkannya, maka mereka juga akan mendapatkan ketiga-tiga perkara, iaitu zullah, ghadab dan juga maskanah. Ketika umat Islam membaca surat Al-Fatihah yang diulang-ulang tidak kurang dari 17 kali, ada kalimat ghairil maghdub alaihim, maka umat Islam mesti mengambil pengajaran dari situ. Kenapa orang-orang Yahudi maghdub? Dan di sana ada jalan yang patut kita hindari. Kita jauh daripada jalan tersebut. Dan kalau tidak, maka niscaya akan mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana orang-orang Yahudi itu. Okay. Saya sedang membaca buku iaitu Menjauhi 76 Maksiat. Kita sedang baca di rumah Datuk Murad, buku itu sedang kita kaji pada setiap hari Rabu yang kedua dan yang keempat, pukul 2.45 petang, hinggalah pukul 4. Kita sedang mengkaji. Buku itu menjelaskan 76 maksiat orang-orang Yahudi yang kerenanya mereka al-maghdub alaihim. Dan kenapa kita mengkaji buku itu? Kerana di dalamnya terdapat sebab-sebab kenapa mereka ditimpakan zullah, ghadab dan maskanah seperti disebut dalam ayat ini. Tujuannya ialah agar kita dapat menghindarkan diri tidak melakukan perkara yang sama. Kerana ketetapan Allah tidak pernah berubah. Siapa saja yang melakukan perkara-perkara tersebut, sekalipun itu mengakui sebagai umat Islam, tetap mereka akan dikenakan apa yang pernah dikenakan Allah ke atas mereka tersebut. Walaupun orang Yahudi ini dalam mereka bergelimang dengan maksiat, dengan i'tidah melampaui batas syariat Allah Subhanahu wa taala, dengan tidak malu mereka tetap mengatakan Rabbunallah, kata mereka. Tuhan kami tetap Allah. Artinya di zaman Yahudi, di zaman turun ayat ini, mereka tetap percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi pada waktu yang sama mereka tidak ada rasa segan dan malu. Ternyata tindak tanduk dan perbuatan harian mereka menyalahi ucapan mereka. Hari ini ada tak umat Islam yang macam itu? Mengucapkan syahadatain, kan? Tetapi pada waktu yang sama, kehidupan sehari-hari tidak menggambarkan substan daripada ucapan syahadatain itu. Apa makna asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh itu tidak nampak dalam kehidupan seharian. Saya bimbang, kita bimbang sebagian atau ada di kalangan umat Islam yang sebenarnya entah mereka sedar atau tidak telah terbabit atau masuk dalam maksiat yang pernah dilakukan oleh orang-orang Yahudi terdahulu. Maka akibatnya umat Islam sekarang ini di seluruh dunia dalam keadaan begitu hina sekali kerana sebab-sebab mereka dan kita sendiri. Oleh itu, untuk bangkit daripada keterpurukan ataupun kehinaan ini, tidak ada jalan lain illa kecuali tadi, yani bilhamdil minallah,
dan hablum minan nas. Dua perkara itu mesti segera kita lakukan, dan ia tidak mungkin dapat dilakukan kecuali dengan ilmu. Maka perkara yang pertama seperti yang dilakukan oleh Rasul ialah ta'limun nas, mengajar manusia. Dan yang diajarkan tidak ada lain kecuali Alkitab wa Sunnah. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, yang selalu kita baca, ajraman ahsana amala. Sesungguhnya kami tidak akan menyia-nyiakan pahala orang yang sentiasa melakukan kebaikan. Apa yang dijanjikan oleh Allah akan menjadi realiti. Banyak janji-janji Allah di dalam syariat ini di mana logika atau logik tidak dapat menerima. Umpamanya kalau kita punya uang RM10, kita bagi RM1 pada orang yang memerlukan. Menurut akal kita, logika kita tinggal 9 kan? 10 tolak 1 bagi 9. Tapi pada sisi Allah Subhanahu wa taala justru jadi 19. Kerana yang satu itu dilipat gandakan 10. Subhanallahil karim. 1 tambah 1 jadi 27 atau 25. Itu otak tidak mungkin, logika tidak mungkin menerima. Kalau solat sendiri dapat 1, tapi kalau solat berjamaah 1 tambah 1 dapat 25 atau 27 degree. Subhanallahil karim. Nah, ini perlu kita renungkan. Jika ini ada pada setiap minda umat Islam, maka akan biiznillah berlaku semuanya itu. Ini sekali lagi memerlukan pada mujahadah, kesungguhan yang tidak berbelah bagi untuk menggapai marzatillah. Tanpa mujahadah ia tidak akan datang. Allah berjanji kepada mereka yang melakukan mujahadah, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Ya, sudah hafal ayatnya ya? Alhamdulillah kalau sudah hafal. Jadi itu surah 15 ya, ayat yang terakhir sekali. Jadi sekali lagi bahawa kesimpulannya bagi mereka yang tetap memenuhi tiga syarat tadi, yaitu al-imanu billah dengan iman yang sebenarnya, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Bila mereka memenuhi tiga syarat itu, maka umat ini akan mendapat label dari Allah sebagai khairu ummah, yang umat yang sebenar-benarnya, umat yang sebaik-baik umat. Okay. Jika dipenuhi ketiga syarat tersebut. Dan perkara ini bukanlah sesuatu yang pelik, kerana generasi dahulu juga pernah memenuhi ketiga syarat tersebut. Namun sebagaimana generasi awal, ketika mereka bertamassuk, berpegang teguh dengan ajaran agama ini, dan mereka menyebarkan agama itu tidak hanya untuk diri mereka sendiri, pada masa itu mereka dianggap sebagai orang-orang yang ghuraba, orang-orang yang pelik. Dan Nabi SAW memberitahukan dalam hadis yang sangat masyhur, kata Nabi SAW, bada'a ataupun kanal Islam ghariba wa sayaudu ghariba. Adalah Islam dahulu pada masa ketika datangnya dianggap dagang ataupun pelik, dan ia kembali nanti akan dianggap pelik. Fatuba lil ghuraba, maka berbahagialah orang-orang yang dianggap sebagai gharib itu dan pelik itu. Itu hadis riwayat Imam Muslim dan juga Ibnu Majah daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memberitahukan kepada kita tentang keadaan umat di akhir zaman pun akan dianggap sebagai gharib jika mereka berpegang, bertamassuk bidinillah, bihabli minallah, bila Quran dan sunnah nabawiyah. Demikian juga ada lagi hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Al-Hakim, dan disahihkan oleh Al-Hakim, juga Ibnu Majah, yang bersumbernya dari Abu Tha'labah Al-Khushani radhiyallahu anhu. Katanya, inna amamakum ayyama, sungguh di hadapan kamu ada hari-hari yang akan mendatang, as-sabiru fiha ala dinih, orang yang sabar pada hari itu, orang yang tetap sabar berpegang dengan agamanya, kal qabid 'alal jamr, seperti orang yang memegang bara api yang begitu panas sekali. Lil 'amil fiha ajr 50 rajulan ya'malu mithla 'amalihi, orang yang mengamalkan
seorang yang mengamalkan agama pada hari itu akan mendapatkan 50 orang yang mengamalkan perkara tersebut. Maknanya begitu berat sekali untuk tetap committed dengan ajaran agama di akhir zaman ini. Kemudian dikatakan, ya Rasulullah, minhum, apakah itu daripada golongan mereka? Tidak, bal minkum, bahkan di antara golongan kamu. Mereka adalah dari golongan kamu. Maknanya orang-orang muslim yang akan datang, jika sekiranya mereka dapat melakukan satu amalan yang pernah dilakukan oleh para sahabat, maka orang di akhir zaman mendapat pahala 50 orang sahabat. Okay, amalan tersebut dilakukan oleh 50 orang sahabat Nabi, di akhir zaman dilakukan oleh seorang muslim. Betapa besarnya pahalanya. Namun untuk melakukannya tadi seperti berpegang pada bara api. Dia akan melepuh tangannya tentu, akan terbakar dan dianggap pelik oleh orang lain. Okay, panas telinga, berdesing kerana orang mungkin akan mengata, melabel. Dan untuk tetap committed berpegang dengan kebenaran itu juga bukan mudah, kerana sekeliling orang itu environmentnya tidak kondusif baginya untuk berpegang dengan agama. Seperti di Karo itu ya, saya bertanya bagaimana, pernah tak berlaku clash antara orang muslim dan non muslim? Pada amnya, kata Ustaz Adnan Effendi, itu tidak berlaku. Saya kata kenapa? Kerana di sini ada satu suku, iaitu suku Karo. Karo ni senada Batak lah. Okay, ada suku Karo. Okay, ya, mereka satu suku. Dan anda jangan terperanjat, sepanjang perjalanan itu di kiri kanan ada menjual daging panggang. Okay, kalau B1 itu anjing, kalau B2 itu babi. Itu sepanjang kiri kanan ya. So na'udzubillah min dzalik. So kita pun terbeliak ya. Ustaz Syafizan kena pertama kali ke sana, melihat dia pun geli dia ya. So kata ini realiti yang kita sedang hadapi. Menghadapi orang-orang Karo seperti itu. Jadi mereka tidak pernah clash. Maka kata Ustaz Adnan, dalam satu rumah ini ada berbagai agama. Kerana apa? Adab mereka yang lebih kuat. Jadi tidaklah berlaku clash. Bagi saya ini positif. Kalaupun mereka tidak menerima Islam, okay, tidak mengapa, daripada mereka menghalang dan menentang. Jadi ini adalah satu peluang untuk para duat mengislamiskan mereka. Dan kerana sistem adat, kadang-kadang ketua adat kalau dia masuk Islam, yang lain akan ikut. Macam di zaman jahiliyah dahulu, kalau ketuanya masuk Islam, the rest itu akan ikut. Jadi itu usaha yang dilakukan oleh para duat di sana. Jadi sekali lagi dinyatakan tadi betapa besarnya pahalanya bagi orang-orang yang dianggap sebagai ghuraba. Sementara Abu Dawud juga meriwayatkan hadis yang lain, dan juga At-Tayalisi dan Abu Isa At-Tirmidzi, Nabi SAW menyatakan, ummati kal matar, umat aku ini seperti hujan, air hujan. La yudra awwaluhu khairun am akhiruhu. Tidak diketahui secara pasti sama ada yang paling baik itu yang awalnya ke ataupun yang akhirnya. Okay, kita hujan tidak tahu kan masa permulaan ke ataupun yang akhirnya memberi, itu membawa keberkatan. Artinya umat Nabi Muhammad SAW ini seperti air hujan, di mana saja ia turun akan menyuburkan tanah yang kering kontang itu. Dengan apa? Ya dengan ilmu tadi. Okay, dengan ilmu. Jadi umat ini umat yang mabruk, diberkati Allah Subhanahu wa taala jika sekiranya mereka berpegang pada ajaran agama. Ya. Demikian juga hadis yang sama diriwayatkan oleh Daruqutni dalam musnadnya dari hadis Malik bin Anas, katanya Rasulullah SAW bersabda, mithlu ummati mathalul matar, perumpamaan umat aku seperti air hujan, la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu. Tidak diketahui secara pasti sama ada yang membawa keberkatan itu yang awal ataupun yang akhir. Maka bagi mereka yang tetap berpegang dengan ajaran agama seperti mana generasi awal dahulu, akan dianggap sebagai ghuraba, dan bertuahlah orang-orang yang dianggap sebagai orang-orang yang ghuraba itu. Namun untuk tetap berpegang ya dengan agama Allah itu sekali lagi perlu kepada perjuangan ya, keterusan hati dan kemudian kecekalan dalam tetap berpegang dengan agama Allah Subhanahu wa taala.
Dan antara usaha-usaha orang-orang non-Muslim yang saya difahamkan, bagi saudaranya yang Muslim, apalagi komited, akan dihina kerana hidupnya mereka akan dihalangi oleh keluarga yang lain. So antaranya mungkin boleh jadi murtad kerana kemiskinan, dihalangi itu dan ini oleh keluarganya. Adalah kes-kes seperti itu yang saya disampaikan semalam oleh rakan-rakan di sana. Ala kulli hal, tetapi ada juga yang mereka yang tetap berpegang teguh dengan agama ini dan mereka tidak berganjak dengan pegangan itu sekalipun mereka menghadapi perintangan yang begitu keras yang pada amnya barangkali kita di Malaysia itu tidak dapat membayangkan pun. Kerana umumnya kita tidak menghadapi rintangan-rintangan seperti itu. Okey, yang kita hadapi sekarang hanya penyakit kena banyak makan, itu aja. Tidak lebih daripada itu. Jadi subhanallahil karim. Sekali lagi bahawa kesimpulan yang kita baca daripada ayat ini, selama mana umat ini memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya umat ini juga akan mendapatkan apa yang telah didapati oleh generasi awal dahulu. Dan tarafnya sama, melainkan kita tidak akan sama dengan taraf Ahlul Badar dan Ahlul Hudaybiyah, kerana mereka orang-orang yang terbaik, begitu juga Ahlul Uhud. Tapi kita ada ruang dan peluang untuk mencapai marzatillah, kerana yang menjadi pegangan generasi awal dahulu masih ada pada kita, yaitu Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Dan jadilah kita kejayaan seorang Muslim itu ialah apabila ia dapat mengajak orang lain ke jalan yang benar. Muslim yang baik tidak hanya memahami agama itu untuk dirinya sendiri, tapi ia sebarkan pada orang lain. Maka setiap Muslim mesti menjadi da'i dalam kapasiti dan mengikut kepada kemampuan masing-masing. Kita tidak boleh menjadi Muslim yang syok sendiri. Itu bukan Muslim yang berjaya. Muslim yang berjaya ialah apabila ia dapat mengajak orang lain pada kebaikan, yaitu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Dan selama kita masih hidup, selama itu pula kewajiban kita untuk beramar ma'ruf nahi munkar. Dengan demikian, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala akan dapat kita harapkan. Bila dia akan datang, bergantung kepada sejauh mana kita membantu dan menolong menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk perkara ini kita tidak boleh berjalan sendiri-sendiri, mesti berjamaah. Kerana ternyata memang kerja-kerja dakwah ini amat sangat luas sekali. Ataupun kerjasama dalam konteks misalnya saling complement each other dan kemudian memberi informasi antara satu dengan yang lainnya, dan saling visit each other. So kalau kita saling mengetahui, kita pun akan himmah atau keinginan dan semangat ini akan dapat naik dengan melihat kerja-kerja orang lain di dalam dakwah, dan kita akan tahu di mana level kita. So dengan demikian, jika sekiranya dipenuhi semua syarat ini, apa yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala, yaitu yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, akan menjadi kenyataan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita semuanya dan memberikan juga inspirasi agar kita terus berjuang menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kerja dan ucapan yang lebih baik daripada mengajak orang kepada jalan Allah, yaitu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wal iman billah. So itu saja untuk hari ini. Wallahu a'lam. Silakan. Okey. Seperti hujan yang lebat maksudnya. Berada dalam hujan yang lebat. Jadi seperti hujan lebat. Satu lagi berada dalam satu ketika nanti umatku akan berada dalam hujan
tempat. Dan biasa. Basah kuyup lah ya. Yang Ketiga, okey. Soalan ni lama dah bermain di kepala saya. Okey. Cuba mainkan di luar, jangan di kepala. Silakan. Kerana lama ada saudara saya bertugas di sana dalam rakan-rakan. Kita cuba tanya Ustaz, di Indonesia apa yang dibimbang, dirisau dan tak dapat dibantu oleh almarhum Pak Hamzah ialah menghalangi perkahwinan antara agama. Jadi sehingga hari ini apakah usaha dan membantu kerajaan Malaysia menghadapi Ya, ya, terima kasih. Untuk yang pertama tentang ayat hablum minallah hablum minannas ada pada surah Ali Imran, itu ada hubung kait dengan sebab nuzul. Sebab nuzul ayat itu ke atas sikap orang-orang Yahudi yang disebutkan oleh Allah pada ayat yang tadi kita baca. Dan itu hanya menjadi sebab nuzul. Kerana sikap dan karakter orang Yahudi pada masa itu, mereka telah memutuskan hubungan mereka dengan agama Allah dan dengan manusia yang mereka hidup pada masa itu, yaitu menghubungkan dengan Allah. Mereka tidak lagi committed dengan isi kandungan kitab Taurat, padahal sebelum ini mereka telah mengambil janji kepada Allah untuk beriman kepada Rasul akhir zaman dan pada kitab yang dibawanya. Ternyata bila Rasul itu datang, mereka justru memutuskan hablum minallah hanya kerana apa? Hasadan min indi anfusihim. Satu ada kerana hasad dengki. Keduanya bagi para ulama mereka orang Yahudi ialah untuk mempertahankan kedudukan, kehormatan mereka, dan juga bagi tetap mereka berada pada keadaan yang selesa dalam konteks kedudukan dan mendapatkan harta daripada orang ramai. Jadi mereka bimbang jika sekiranya mereka beriman kepada Muhammad SAW dan Al-Quran, mereka akan kehilangan kedudukan sebagai ulama yang dihormati. So untuk mereka seperti itu. Tapi pengajarannya dia am. Pengajarannya dia am. Hablum minallah dengan hablum minannas, termasuk juga untuk kita. Kemudian yang pertanyaan yang kedua tentang kedua hadis itu sebetulnya tidaklah kontradik, sama ada merujuk kepada umatnya itu, umat Islam itu umat yang barakah, dan air hujan yang diturunkan oleh Allah membawa keberkatan, di mana dia dapat menyuburkan biiznillah, bimasyiatillah, tanah yang asalnya kering kontang. Demikian dakwah Islamiah ini. Kalau hujan itu dalam konteks hujan air, yaitu air, ataupun tanah itu tadi tanah bumi, maka dalam konteks ini ialah ajaran agama yang disampaikan oleh para duat kepada hati-hati manusia yang asalnya kering kontang hati itu, jaffat, hati yang kering, hati yang qasat. Dengan mempelajari agama, maka hati itu akan subur jika dia mau menerima. Nah, bagaimana sekarang para duat untuk mencucurkan air hujan itu kepada hati manusia hingga hati itu menjadi subur, menjadi lembut. Ini tugas para duat, ya, tentu saja bimasyiatillah, dengan keinginan dan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian yang ketiga, sebenarnya bukan baru di Indonesia. Yang pertama perlu Anda ketahui, polisi Indonesia dengan Malaysia berbeza. Kalau di Malaysia agama di bawah tanggungjawab kerajaan dan ditulis di dalam institusi kita sebagai agama rasmi. Di Indonesia tidak. Ya, mau sekular lah dalam konteks itu, ya, tidak ada catatan. Oleh itu gerakan agama di Indonesia dia bersifat individu atau jamaah orang-orang muslimin, dan pemerintah hampir tidak peduli, seperti yang dialami oleh Ustaz Anda Effendi hafizahullah. Nah, itu tidak peduli sama sekali. Watmo kalau di tempat yang semalam kami pergi memang Kristen yang dominan. Hatta di tempat yang kadang-kadang mungkin pemerintahnya Muslim pun kadang-kadang mereka tidak peduli dengan urusan agama, kerana umumnya pada amnya pemerintah
ataupun leader kita ni lebih peduli pada perut masing-masing daripada memikirkan keadaan umat. Itu sama dari sudut itu, di mana saja. Itu antaranya. Kemudian usaha ini sudah lama, sejak tahun 70-an, bahkan sudah ada undang-undang yang dibentangkan di parlimen, DPR di sana sebutnya, yaitu undang-undang untuk mengatur pernikahan. Bahkan ada undang-undang orang Kristian tidak boleh menyebarkan dakwah mereka pada orang yang sudah beragama Islam. Itu sudah ada, tetapi mereka sebagaimana datuk nenek moyang dahulu selalu melanggar perjanjian-perjanjian itu. Maka kadang-kadang berlaku clash di tempat tertentu, seperti di Maluku. Kalau pernah dengar kan, Maluku selalu ada clash. Begitu juga di Sulawesi Tengah, yaitu di Poso, pernah berlaku clash. Karena sebabnya orang Kristian tidak lagi mengikuti, berpegang pada janji yang sudah disepakati antara kedua belah pihak. Itu antaranya. Kemudian pernikahan bebas antar agama, di sana ada undang-undang sivil. Jadi orang itu kalau nikah di bawah undang-undang mahkamah sivil, undang-undang sivil, maka sah saja menurut undang-undang kerajaan. Kerana di sana ideologi kerajaan yaitu Pancasila. Dalam Pancasila, sila yang pertama ialah beriman kepada ketuhanan yang Maha Esa. Tidak disebut siapa Tuhan itu. Selama orang itu beriman kepada ketuhanan yang Maha Esa, maka selama itu ia diterima as Indonesian. Maka itu di sana, kalau anda pergi di TV sana, ada 5 agama. Kalau malam Jumaat, hari Jumaat itu Islam, hari Sabtu entah apa, Hindu ke entah apa, Kristen hari Ahad, ada saja program-program itu. Jadi tidak heran ada juga yang beragama seperti itu. Dan antara kes yang semalam saya disebutkan, bagaimana mereka masuk Islam, antaranya dia kata by marriage tadi, baik Muslim jadi kafir kepada marriage dengan kafir jadi murtad ataupun sebaliknya. Tetapi dia kata jarang di tempat ini orang Islam nikah dengan non-Muslim, malah justru sebaliknya yang berlaku. Jadi ada. Dan pada amnya mereka yang bernikah seperti itu sama ada orang-orang yang western educated, yang pada amnya di bandar-bandar besar, atau selebriti, para selebriti, ataupun orang-orang yang juhala. Dua itu aja pada amnya, orang-orang yang jahil tentang agama. Ada dua ini umumnya mereka yang menikah seperti itu. Dan dari sudut hukum, kalau mereka tahu, tentu mereka tidak akan menikah seperti itu kerana itu jelas haram. Dan pemerintah, sekali lagi atas nama pemerintah tidak ada kuasa. Maka di sini peranan para duat, majlis ulama dan NGO-NGO Islam yang menerangkan kepada umat. Nah, antara lainnya Ustaz Adnan semalam cerita ada satu perkara yang mungkin bagi kita lucu. Ini berlaku di Karo. Ada orang, ketua keluarganya ingin masuk Islam. Yang setelah beliau berdakwah, dia kata kami akan masuk Islam dengan syarat. Apa syaratnya? Syaratnya supaya ibu bapa kami yang sudah mati itu juga masuk Islam. Can you imagine? Subhanallahil-karim. Tapi kemudian Ustaz Adnan atas nama tadi dakwah, beliau kata, ke mana kubur bapa engkau? Dengan emaknya. Dicarilah. Lalu diambillah air, bunga dan 5 purut entah apa. Lalu dimandikan, dicucurkan di atas kuburnya itu. Okey, bapa dan mak kamu sudah masuk Islam. Mereka semua masuk Islam. Ini dalam konteks tadi ialah dakwah bil hikmah. Dengan bil hikmah. Dan itu subhanallah, kita antara gelak dan terbeliak. Itu kejadian. Dan ketua kampungnya juga cerita, betul kata Ustaz Dana yang sampai ini di kampung kami. Subhanallahil karim. Nah, kalau kita terlalu terikat dengan nas-nas yang ada, mungkin kita tidak mungkin berlaku. Nah, dan beliau juga mengingatkan ada seorang pendakwah yang justru spoil kerana ilmu ada, tetapi pengalaman bergaul dengan orang dengan hikmah di situ masih kurang. Begitu dia datang dikirim, kebetulan pada bulan Maulid, dibantainya Maulid itu bid'ah dalalah. Dia kata benar, tetapi belum sampai masanya. Kerana mereka baru saja. Yang ini di sini keadaannya macam itu. Jangan terus bantai. Akibatnya merugikan dakwah untuk long term.
benar benda itu dari sudut hukum, tapi dalam konteks dakwah kita mesti menggunakan bil hikmah. Okey, demikian beliau 36 tahun dia tidak singgung-singgung benda macam itu. Yang dahulukan dia kata akidah, dahulukan itu, dan kemudian ibadah menurut sunnah nabawiyah kata beliau. Setelah itu kalau mereka faham, tidak perlu kita keluar dari mulut, mereka pun akan ikut pada kita. Tapi bila datang kamu baru datang jadi pendakwah, anak muda yang semangat tetapi tanpa ada hikmah dalam berdakwah, akhirnya merugikan dakwah. Nah ini juga mesti kepada para duat untuk memahami situasi. Dalam cerita saya sepanjang perjalanan, saya ingat ketika Nabi SAW mengutus Mu'adz bin Jabal ke Yaman. Kata Rasulullah, wahai Mu'adz, kamu akan menghadapi kelompok ahlul kitab. Apa makna pernyataan Rasul itu? Seorang da'i mesti mengetahui keadaan mad'u, sasaran dakwahnya itu, background, pendidikan, culture dan sebagainya harus diketahui. Jangan memulakan mencuit benda yang sudah menjadi kebiasaan. Itu prioritinya kemudian. First priority ialah betulkan akidah mereka yang masih percaya kepada macam-macam benda, animism kan misalnya di tempat itu. Supaya kita betulkan yang itu. Pada akhirnya bila akidahnya sudah faham mantap, maka mereka mau masuk Islam dan bahkan menginginkan anaknya juga dididik dengan ajaran Islam. Karena mereka sudah menyesali diri baru masuk Islam dalam usia yang sudah 50-60 tahun. Ingat juga pada mati, kami nak masuk syurga tapi dah 60 tahun, bagaimana ni? Mereka pertanyaan-pertanyaan memang aneh bin pelik. Kemudian anak-anaknya tidak mau seperti kami. Apa yang perlu kita buat? Buatlah madrasah yang free of charge menurut kemampuan Ustaz Nadnan dan dua orang yang lainnya dibantu. Jadi ini dalam konteks dakwah perlu ada hikmah. Okey, wallahu a'lam. Silakan Puan. Kalau dalam satu pemerintahan dalam kelompok Islam ini, kafir zimmi dia kadar jizyah dia ada sama dengan zakat atau lebih. Baik, untuk itu dalam Islam setakat yang saya tahu tidaklah ada a certain number amount, how much, itu bergantung kepada kebijaksanaan pemerintah dan itu bergantung juga pada keadaan ekonomi. Jadi pemerintah dalam itu disebut muamalah. Bab-bab muamalah termasuk dalam perkara mutaghayyirat, benda yang selalu berubah-ubah dan dia tidak standard dalam konteks muamalah, interaksi dengan orang. Adapun dalam konteks ibadah dia mesti standard. Okey, begitu caranya. Wallahu a'lam. Baik, sekedar informasi bagi anda, antara usaha untuk kita tadi ta'lim ialah ada saudara kita Ustaz Dr. Zainal Abidin. Dia dulu PhD di UM, okay? Dia masternya di Universiti Al-Azhar dan dia sudah menulis satu buku iaitu Tafsir Inspirasi. Tafsir Inspirasi. Beliau mengambil ini rujukannya dari buku tafsir iaitu Dr. Aid Al-Qarni yang penulis La Tahzan. Kemudian ada buku tafsir beliau tu judulnya Tafsir Muyassar. Itu tafsir yang sangat ringkas untuk disesuaikan dengan orang ramai. Kemudian beliau terinspirasi juga dari sumbernya tafsiran yang ditulis oleh Abdullah Yusuf Ali yang dalam bahasa Inggeris yang lama itu. Kemudian juga tafsir Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi rahmatullahi alaih, seorang alim besar daripada Mesir. Dan beliau terinspirasi daripada ketiganya ini dan melihat realiti yang ada. Jadi menjelaskan Al-Quran berdasarkan kepada kandungannya saja yang sangat mudah difahami oleh orang ramai. Kerana mengingat Al-Quran sebagai hudan, sebagai petunjuk, bagaimana manusia mengambil petunjuk daripada Al-Quranul Karim, maka beliau menulis bersama rakan-rakannya iaitu Tafsir Inspirasi. Yang beliau tulis ini untuk diwakafkan. Tujuannya adalah untuk diwakafkan kepada para duat kami di Yayasan Ulul Albab dan kepada siapa saja. Dicetak sekarang ni ada 5,000 dan harga untuk satunya wang kita sekitar RM35 lah, 80,000, 35 ke 40 ringgit. Dan saya ingin juga mengingatkan kita dalam sebuah
hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nanti anda boleh rujuk dalam kitab pengurusan jenazah yang lengkap. Nabi menyatakan sesungguhnya antara perkara yang akan menemui seseorang mukmin setelah meninggal dunia ialah antara lain ialah mushafan warathahu. Mushaf atau Al-Quran yang diwariskan. Saya mengajak diri saya terutamanya untuk membuat contribution bagi menyebarkan ilmu, bagi memudahkan orang-orang yang sasaran dakwah di mana saja, terutamanya di sana, untuk kita membuat pelaburan di akhirat yang kalau boleh setiap satu orang at least satu ataupun dua untuk diri sendiri dan untuk kita infakkan fisabilillah, dan bila kita lepas mati nanti akan mendatangi kita biiznillah dengan hanya RM35 saja satu, dan kami akan bagi nanti resit dan anda boleh menghubungi. Di sini ada alamat beliau yang boleh dihubungi ya. Ada emailnya kalau tak salah, ini ada nombor handphonenya dan sebagainya. Dan sesiapa yang ingin melabur fi sabilillah, so mari kita sama-sama membantu mencetak buku ini. Ini tidak untuk dijual, tetapi untuk diwakafkan. Ya. Jadi kalau anda ingin untuk anda seorang satu diwakafkan satu, ada 5,000 dan akan diagihkan untuk An-Nida mengagihkan sekitar 1,000 eksemplar atau 1,000 buku. Yang lainnya 3,000 kita akan sebarkan untuk para duat, dan para duat tidak mestinya dari para pendakwah yang kami di Yayasan Ulul Albab training, tetapi juga untuk mana-mana para duat. Demi sasarannya ialah orang awam atau orang yang baru masuk Islam yang ingin memahami, mengetahui hidayah daripada Al-Quran dalam bahasa yang sangat ringkas sekali. Ini insya-Allah pada bulan Mei ini, kalau boleh hujung Mei, kita akan sebarkan kepada orang ramai. Nanti kalau sudah dicetak ni agak nipis lah, mungkin senipis buku inilah. Tapi ini sekarang memang nampak tebal. Dia akan nipis insya-Allah. Okey. Nah. Ya, saya diminta untuk menjadi ejen lah, untuk menyebarkannya. Dan kalau boleh saya minta ada tulis nama anda sendiri, kerana nanti kami akan laporkan atas nama anda ke atas nama orang yang sudah meninggal dunia ke, supaya kita ada ada laporan nanti pada mereka, untuk segera kita realisasikan buku tersebut ataupun tafsir tersebut ya. Sini antara sambutan daripada beliau yang tadi, yakni supaya dapat difahamilah Al-Quran ini. Dia kata begini, buku yang ada di tangan anda ini tafsir inspirasi yang memfokuskan penjabaran itu, maknanya penjelasan keterangan Al-Quran dari sisi motivasi sebagai inspirasi kehidupan. So kita akan mendapatkan inspiration daripada Al-Quran dan related dengan kehidupan kita. Kerana Al-Quran memang system of life kan, kita semua tahu. Tapi macam mana nak mendapatkan inspirasi? Di situ yang lebih fokus beliau ke situ, kerana nak memudahkan. So itu saja yang boleh saya sampaikan. Dan di sini pun ada satu lagi penjelasan di sini. Dengan hormat, Panitia Wakaf Tafsir Al-Quran mendoakan semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Sehubungan dengan akan diwakafkan buku tafsir Al-Quran keluarga Muslim pedalaman Sumatera Utara, maka dengan ini kami mohon kepada bapa dan ibu untuk sudi kiranya membantu kegiatan ini yang akan diadakan pada 20 Mei hingga 21 Jun, 1 bulan ya. Tempat di beberapa daerah, antaranya ada daerah namanya Dairi, kemudian ada nama daerah Karo yang semalam kami pergi. Ustaz Adnan ada di situ. Bila cerita dulu saya Safwan cita-cita ingin ke Kairo, tapi akhirnya di Karo. Saya kata bagus. Sudah baguslah. So kemudian di Sibolga, ni daerah-daerah Sumatera Utara, Sibolga, Langkat, Binjai, kami pernah buat latihan dakwah di Binjai. Kemudian di Tanjung Balai, Asahan. Acara wakaf tafsir Al-Quran baru kaum muslim pedalaman di Sumatera Utara. Kemudian biayanya 80,000 kali 3,000. So 80,000 satu kitab, satu buku tafsir ini, dan 33,000 ni akan disebarluaskan.
dan kita di sini akan dapat insya-Allah 1,000 untuk disebarluaskan ke masyarakat yang memerlukan. So di sini ditandatangani oleh Dr. Haji Zainal Abidin dan juga Ahmad Perdana. Di sana ada persatuan iaitu alumni Al-Azhar. Ini tafsir Al-Quranul Karim ya, untuk warga muslim pedalaman di Sumatera Utara. Okey. Temanya menebar semangat dari tafsir inspirasi. Tulisan daripada penulis Dr. Zainal, dan di sini ada AJK Wakaf Tafsir, Ikatan Alumni Al-Azhar International Indonesia, Safir Al-Azhar Medan. So inilah antara keterangannya, saya boleh tinggalkan mungkin satu untuk jamaah di sini kalau perlulah. Tapi itulah secara ringkasnya, ini adalah saham akhirat biiznillah untuk kita sama-sama yakni menegakkan agama Allah dalam rangka tadi ta'limun nas. Terima kasih, wallahu a'lam. Itu sajalah.